bawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, daypong personalan si Henry M. tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan, nan sarong isyu malinawan na sin dapat masolusyonan. Iyan po ang hapot mga tugang digi po sa DCGB. Hanggang po kitang alas 9 din pagkaaga, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po. Kumusta po mga boss? Para po sa mga reactions, mag-text tabi sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. At iba pa niya ito ng mga reactions, pwede man tabi sa tuyang social media page, mga tugang, para po sa siring na bagay. Si Jimmy nasalita yaon po duman sa may Masarawag area. Gusto niya to mga tugang na aramon ang sitwasyon duman, may kinaraman tabi sa reklamo kan sa tuya na mga kabarangay. Yan po sa may parte kan Barangay Masarawag. Aramon ta daw ang sitwasyon dyan, may kinaraman sa saro tabi na kali, anong drainage na tinahuban para makaagi asin paagihon ang mga trucks na luwas laog na may karga na mayon mga aggregates hali po sa mayon volcano dara mga tugang kang kwari. Kaya nagresulta sa pagkakabarakang kanal nangani na sa mga residentes dyan sa may parte kan Masarawag mga tugang nadidifisilan tas so tubig daan nagaagi mga tugang na imbis sa kanal yaw na sa tinampo na delikadong maray sa mga motorista. Jimmy nasalita on the spot report. Jim, kami Jim. Yes, Bibi. Maray na aga sa mga paranta. Bayaw na kumit mo digdi sa barangay Masarawag. Ano po? Ayan, sige. Okay, nagapiga hanap ko itong, ano tabi Bibi? Na Purok Uno? Purok Uno, kan Barangay Masarawag na. Purok Uno? Oo. Nangaragi kita dyan sa may barisbisan kan na pamitisan kan bulkang mayon. Halo sa Kamalik. Diretso na kita digdi. Actually, yaw na ko digdi sa si Kapitan. Dahil ko pa exact yung naabot ang Purok Uno. Kap! Narigo si Kapitan. Baka Jimmy. Ito si Kapitan. Direkta na. Tapi di ako magpalaog dyan sa'yo, ha? Ang nagkakarigos nga ni. Si amigo mo yun, eh. Tanaw kong ko. Ay, alas naman. Nagkakarigos nga ni. Kada ko teka na, karigos. Sa nagkarigos ito sa salog? Di na sa DCGB. Si Sa Kapitan, ano nga sa karang mong pagkaw? Si Kapitan, niliputong ko na pati. Amigo, mulingaw mo. Sunta ka dyan. May reklamo kayo da? Morning. Ay Kap, good morning Tabu. Alam ko na Kap, saan ka nagkakarigos? Salo ko sa banyo. Kap? Saan ka Tabu ni Jimmy na nakop na nagkarigos? Salo ko sa banyo. Yun, hindi Sa bubon? Okay, sige, karaman na po. Okay, Kap, nandiyan po si Jimmy. Saka sa bago, may nareceive po kami na text digdi na dyan da po sa Purok Uno, kan barangay mo sa Masarawag, may sarong drainage dyan na ang aligasyon na sinaraduhan po o tinambakan
para po makakross, makabalyos sa mga trucks na nagkukua, nagdala og luwas na may karga tabing quarry o aggregates. Ngunyan, resulta po kan mga duman, pag nag-uuran po na, minabahaon sa tinampo, na delikado po kap sa mga motorista. Kura no po katotoan reklamong inikap? Mayuman kayo, mayuman dyan nag-grenade. Ha? Oo. Mayo man? Mayuman. Puta. So, tatdig sa buya, kapila dyan ko si Jimmy, mas maray na ma-verify. Tayo nga di po ito, nagbabaha na po. Di po kibang kanya, Di Jimmy, di ko sa harong mi. Oo, oo. Tapos, dinahanan niya so puro kuno, mayuman duman na type na pinag-dumpingan. Ah, okay. Sino nagkakireklamo itong mga konta dyan sa Purok Uno? Kasi ang nag-quarry dyan, may minaluwas na resident ni Aguilar Oo. sa Purukuan. Oo. Pero so drainage naman, may culvert, may mga problema. Ah, okay. Sabi po, Kap, minadalagan so tubig sa tinampo, tanasulat na so drainage. Baka nung pag-urang kaswapon, Iyo po. basta dumanan ko. Oh, tao ni Kapso text tabi digdi, pigtabunan para makalaog, makaluwas sa truck quarry tabi. Pero ang sandali lang sandali. Tao ni so piganap ko ya so reklamo. Purok Uno Masarawag ginubatan. Iyo ang baha databi kap nasa tinampo siguro pag nag-uran gayon. Oo, pag-urang siguro sir, kasubangge o kaswapon. Oo, pero gari, kunaro ka ng sitwasyon man agad na pag nag-uuran minabahang tinampo na dahil minagi sa drainage, medyo may problema tabi kap. Iyo po, iyo. Oo, okay. Pwede tabi kap paki-reparo lang taon pagkakarigos mo? Iyo po, dumanan ko. Tubog na si Kapitan. Ano? Tubog na si Kapitan sa lipot. Malipit ba ka dyan sa may Masarawag area? Tubig. Pinal sa kunwanay nga ni sa tubig digdi sa gripo niya. Tapano no sa balde. Kaya totoo talaga. May mga traces digdi sa nagihan ko na talagang pigbabaha. May mga kung siya sa nag-text na taga-resident digdi, makitext giraray sa imo. Tabi nga ako sa area. Jimmy, anong purok yan na may harong ni Kapitan? Anong puro kining lugar mo, Kap? Purok 7. Harayo ba sa Purok Uno? Ang puro ko na duman sa puro. May quality obligado. Ay, arayo. Boundary na kan maipon. Boundary maipon yung Masarawag. Ang Purok Uno. Kataning kan Purok 2? Tama? Abang Purok City. Arayo ng luksuan. Uno, dos, tres. Sundong sa ispa. Ang lignoksuan ko pala. Iyo. Nagpaso na ko. Pero ang importante, Jimmy, nakaabot kay Kapitan, gula si Kapitan, reparhon to ang problema. Ay, yan ang kapitan. Oo, di ba? Kapitan ini. Oo. Kinagkarigos. Trasan kung ibang kapitan, malaw ka nga digdi. Nakaw ba ako? May kapitan na nagkarigos na nakabadaw. Ito na. So, thank you so much, Sabi Kap, sa pag-akomodar mo sa kuya. Maski dahil linaog ko na ikadigdi sa likod na parte ka. Arong madman na lang ko duman, sir. Madman na. Very good. Papasyaran na sa nani kapitan. Thank you, Sabi. Salamat. Maduman ako. Salamat. Yan. Amigo ko yun si Kapitan. Thank you. So, grabing ayam. The best ka talaga. Meron nga, si Kapitan, nagkarigo. Sa luwas ka nga, bako sa banyo. Nasa luwas. Nasiripan ko. Luminusot na ako digdi sa kodal niya. Mayamon pati. So anyway, kung nakantabay sugo, nag-text dyan sa imo ta BBP, mapasiring ako taning mahiling tada. May connector to sa satellite and may ladawan mahiling dyan sa tuyang monitor ang sitwasyon digdi sa lugar na initabi BBP. Actually, good. Mabalik ako naman sa Purok Uno, hilingon ko naman kung sa party talaga digdi ang sabing aligado tinabunan na agihan kibaha kitubig ngunyan anapot sa ina mga ngaragi kung pigagian na inikikwari. Okay. Pero dahil po kumpirmado ni Kapitan Vicente Baliat
hilingon niya, promotion niya, after na makarigo siya, hilingon niya, kasuod kasubang gimauran na sa lugar na ini. Bata yung baga Jimmy na masarawag, di ba maski kan mga nakaaging panahon, yan baga pasiring dyan sa maipon, yan baga sunagulpi kang ano aning bagyo ito? Riming ito? Riming ito, ano, halos na bagyo, rapado ini. kadakol dyan kan mga harong baga na ibinulos pababa, no? Oho. Di ba? Kunaro kan mga sulatan mga drainage, siyempre, dito may iwasan ang tao magkaklit. Pabalik ako sa Porocono ta BBP. Kung nigwa dyan yung nag-text sa Tuya, kawayan lang ako, tamapasiring ako dyan, nakamotor lang ako, and mahiling niya may tuklo sa Tuya kung saan ang problema. Tamo na ako ta BBP, halidiki sa Barangay Masarawag, Purok 7, with Kapitan Vicente Baliat, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Salamat, Jimmy, sa follow-up report. Yan si Jimmy. Yan tulos duman mga tugang sa area para simbagon and concerns kan sa tuya tabing mga kababayan dyan sa may parte kan Masarawak. Yan kayang lugar na yan baga kan uminaging Typhoon Riming. Haluyono ng panahon na iko. Kaya po dyan kan nagadanta. So may mga harong dyan na mga actually gwa nga kina na po nagkakuro hanggang ngunyan pasining dyan sa may parte kan barangay Maipon. Ngunyan kung ang drainage system masusulat o sinulat o nasusulat dakula ang tabing problema iyan sa pagbaba kan tubig tabi na kung umagyan sa tinampo ilanong magaka problema tabase digdi sa napinabot sa mong informasyon mala baga nga tabi tagraba yung bay asin graba now sa tinampo o tamang tama kung si Jimmy pasiring duman maabutan tabi ni Jimmy mga tugang ito na ito tabi na sitwasyon duman mga tugang sa tinampo. Okay? O bueno. Kasubago may report si Jomar tamay naghapot sa Kuya Digdi na ano nga po itong sa tabako na nakua ngaya sa o pinagkuan ngaya kan mga pulis, pinagkalot kan mga pulis. Ini po so report ni Jomar Kasubago. Ang report ni Jomar Kasubago may nagte-text kay Digdi ha. Kasubago naman sa morning heritage program ta. Iga po kisarong 18 anyos na babaeng nawawara na nagkapirang aldaw na, no? Ngunyan, itong pagkawara niya nagkapirang aldaw na, mga tugang, napag-araman na ito pala, may aligasyon na nag-iiwal siya kang boyfriend niya na ang edad 20 anyos. Si boyfriend, yan sa pagka-report sa kuya ni Jimmy, ni Jomar, no? 20 anyos so edad kang boyfriend. May sarong aldaw da agar may nakadangog na nagkapasuway suduwa dahilan sa aligado na pagbabados tabi kang 18 anyos na babayi. Kay baan sa iyang boyfriend dumanda sa sarong payag, no? Base duman sa report ni Jimmy Kasubago habang nagkakaigwa ki mga pagapasuhay ang aligasyon natuok na mga tugang kang suspect kan boyfriend niya so girlfriend niya na 18 anyos. Kang natuok, siyempre, siguro na nagulpi sa pagkatuok, nagadan, ang ginibok kang suspect na boyfriend, ilinubong iniduman sa sarong bakanting lote sa may parte kan Barangay Pawa, Tabaco City. Siya mismo naglubong Ilinubong niya, isus mangyari sa, ano doon nangyari sa mga kontango niya, Ilinubong niya, sub-girlfriend niya, mga tugang, duman sa bakanting lote. Malay mo kung baka na-dismayo so na ito. Ilinubong duman. Ngunyan, so suspect na 20 anyo, siguro na konsensya, nakiuron ini sa mga relatives niya. Kaya sa mga relatives niya, iyo po ang nag-inganyar sa iya, nag-encourage sa iya, na magsuko mga tugang sa mga otoridad. Okay, nagsuko sa tabako kaso kan uminaging Biyernes, kan uminaging aldaw, so suspetsado. Asin inako kay ni sa mga pulis na itong sa iya tabi na girlfriend na ano yan, nagresulta sinda sa pasuhay na nagresulta po sa pagkatuok niya hanggang sa magadaan. Kaya ilinubong niya duman. Tinuro sa mga otoridad, tabi,
So, ano yan? So, lugar kung saan duman mga tugang niya ilinubong. Kaya kaso, base sa report ni Jomar Kasubago tabi, ito nagapot, dinuman kang pulis sa barangay na ito, asin mga tugang duman po kinalot giraray. So, bangkay, hanggang po siya nakuha kan mga otoridad. So, sabi ang biktima, ang suspitsado kakasuhan tabi kay Gary murder, no? Kan mga miyembros kang Tabaco City PNP tana recover na mga tugang so bangkay kan biktima. Kaya rakman. Ano? O yan tabi ang istorya mga tugang duman tabi sa Tabaco City lalo na sa Barangay Pawa base duman tabi sa report na nakuha mga tugang ni Jomar Bien. Iyo po, kaya sus ko 18 sa babae, 20 sa lalaki. Nagpasuhay, ang alegasyon, mga tugang, may arugani ito, natuok niya sa girlfriend niya. Girlfriend pa sana ito. Ay, nako, paano daw yan na di? Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, o yan tabi, mga tugang ang latest duman sa pangyaring ito. Okay, sige po. 5 minutes bago mag-abot ang alas 8 nin aga, digdi po sa satuyang programa. Taon-taon, may magkakauron tabi ako mga tugang na professor dyan sa Bicol University. Ang pangaran po si Dr. Herbert Rosana. Ayan, ha? Dati po ining dean dyan sa sa graduate school. Mga tugang kan Bicol University, no? Dati meaning din ka ito ka nag-eskwela ako diyan sa Bicol University Graduate School. Ngunyan, si Professor Dr. Herbert Rosana, mga tugang yaw na po diyan sa College of Social Sciences, tama ba? College of Social Science and Philosophy. Yan, CSSP. Yan. Ta siyempre, iba naman po so kuwan mo niyan, iba naman po so sa tuya tabi na leader administrasyon yan, kaya nagpalit man po kin mga deans, no? Kaya si Dr. Rosana, mga tugang magkakaroon tungkol sa tuyang sayang analysis, may kinaraman po diyan sa sitwasyon sa Iran, Israel, US war. Yan. Takasuhapon baga, Domingo, bata mga tugang ako nagbabalaybay. Nagbabalaybay ako kasuhapon. Tabako man ako sunaglaba. Takon ako sunaglaba. Sa bagay, pareho ang implikasyon ka yan. Pareho taba ang implication kaan. Kung di ka taba naglaba, ika pa nagbalaybay, layo mong giraray. Kung dahil ka man naglaba, bago ka man mga tugang so nagbalay, ika pa nagbalaybay, iyon ang implikasyon. Ang pagiling sa mo kang kataraning mo, ika naglaba. Kaya, nagapon sa kusip, madali lang taon ni si Jimmy. May follow-up gayon. Hali po dyan mga tugang sa Masarawag, Ginobatan, Albay. Jim, Jim. Yes, Bibi, yawan ako sa Purok Uno. Bigyan ko ng sitwasyon kan Purok Uno. Nagapot man ako ka mga residente sa digdi kung sainan may tinabunan. Wala man kita digdi na araman na may tinabunan. Pagkatapos, wala man kita nahiling digdi na igwanin kwari side. Pero, wala man ki baha na traces digdi na ilagihan ki baha. Jim, kaya ripara mo tabi kung i-chat mo daw tabi nagpala sa tuya kaya chat na ini mahiling mo dyan ano? Ay si Shara na lang gayon, si Shara. Nagdantos na ako sa boundary i-chat kan mo tabi na nini sa tuya kan chat. Sige tabi Jim, go. Pinagkuhan ko, nakantos na ako sa boundary kan Maipon and Masarawag. Ora man. Para man kita nag-apot-apot man kita digdi, ora man in reklamo kita digding na sagap. Yeah, iyon na nga. Kaya mas maray talaga, Jiming, nabe-verify ang istorya, di ba? Ito madunan sa pinagsasabi ni Kapitan na ora man kireklamo na kanto sa kaya. So tapos, anya on digdig,
mga kuwana ini, mga kanyugan, tapos ulang man kiyaro. Oo, oo. Oo. So, very close ta na ini, BP. O, Wala man kung dahil man dyan kikuhan, dahil man sitwasyon dyan, dahil man kayo, parang alas man kita kayo nang nagpaabot sa ito ikireklamo, ta. Bakay bang purok. Iyo, pero ang klarado ang sabi niya, alat ko na, tabalikan ko, so, alat ko na. Henry, tibad lamang pwede mo kami matabangan sa Purok 1, Masarawag, Ginobatan, Tabi. An baha sa tinampo nag-agi, tas si kanal, pigtabunan para paglaog, tapos pagluwas kan truck sa quarry. Yan tinampon na kanto sa kasabon dirikan may punura. Clear? Importante lang sa indan 20 by 20. Anong 20 by 20 na bayad? Pero ang epekto, disaster sa muya, malabaga ta grabe ang baybay sin graba na sa tinampo, delikado sa motorista. Wala man. Oh. Di, okay na kayo, Jim? Yeah. Pull out na ko. At least na-verify ka kwan. Oo. Kaya puro puno pinay. Dumaan ay. Abata daw, yan. Barangay Health Worker ka sa DCTV ako nagre-report po ako sa may reklamo da kaya da may drainage na tinabunan may nakanto sa ino dige na drainage tapos tinabunan ngonya pigagyan na kay mga trucks sa bana sa tinampuna. Wala man. Di wala man talaga. Wala, okay, thank you po diya. Salamat. Wala na. Di nagkapir na ninapot niya to. Pull out na kita di kita. Yes, Jim. Okay na? At least na-verify ka. Naka-report naman kay Kapitan. Bahala na kay ito si Kapitan Vicente Baliat. Yes. Nag-respond din. Nag-action kita dyan sa nag-agad dyan in response. Opo. Okay, follow up. Yan ha. Di naman tanang puro puno. Nagapot kita. Ito, barangay health worker. Aram yan sitwasyon. Wala man si Kapitan nagdaram na wala man. Okay, out naman ako. Okay. Sa BPP, gikandig sa barangay Masarawag. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa follow-up kan complaint na yan. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Sige, yan tabi mga tugang ang kwan. Yan tabi ang follow-up report ni Jimmy. So nagpapabot tabi dyan kireklamo, busing. Wala man tabi. So reklamo mo. Saan ito na ano yan? Saan tabi ito nakaabot? Saan tabi? So reklamo mo nangyari pinag-follow up tabi kan sa muyang mga pag-iriba. Ngunyan pong alda. Okay, anyway. Balikan ko so introduction ko kasuba ko ano. Kasuhapon, nagapod sa ko si Pio. Ngaya, binumba na ngaya kang Amerika, US, so Iran. Ano ngaya tabi ang advice mo? Ngaya ko, sige, tama, special broadcast kita, ngunya na aldaw. Importantehon ito. Mga tugang, kaya napulang ko si Doc Joey, Bitito, so duman sa endang Black Time program, nakisuyo kita na kung pwede magamit ang unya. Diyo, nag-check ako sa sa mga online sources. Yung manangad ang pinag-iristoryahan sa mga CNN, Fox News, iba pang mga international news agency, mga tugang so pangbubumba kang US, dumantabi sa Iran, sa tulong lugar kang Iran, sa Fordo, sa Nathans, buda sa sarupang lugar duman na Estefan, no? Estefan, yan. Ito pong lugar na ito, yun dito ang site mga tugang kang pinakadakula na aligadong gibuhan, mga tugang kang sarong klase nin bomba, itong nuclear bomb, no? Na pwedeng makadistroso mga tugang sa o sisay man sa ibang parte kang kinaban, pag pinalayugan ka o pinahugpaan ka, mga tugang kang nuclear bomb. Nagdedepensa ang Israel, budang Amerika, talaga parataram kaya bagang Iran na death ngaya to Israel, death to America. Di, nahiling ko na nagpasalamat si Israel Prime Minister
Benjamin Netanyahu sa US kay President Trump. Pigko-congratulate niya mga tugang ang presidente kan Pilipina akan US. Tapos si Trump nagtaraman nan samuy ang ngayang ginibuligdi yung ngayaan de ngaya kayang gibuhon kan ibang nasyon kan sisay man nasyon sa kinaban. Tang ginamit nin dabduman aram na inininduga boss talo na sa naghiriling kaswapon. Mga tugang ito tupig apod na buster bunker buster bombs na isinagamit mga tugang ang B-2 stealth bombers. Ang sabi, nagkapira ito na, pero duwa lang susinakayan eh. Duwa lang na stealth bombers, mga tugang susinakayan ka ito na nag-review na nag-travel in halawig, pasisiring po duman para po mga tugang ihulog ang bomba duman tabi sa tulo na nuclear sites mga tugang kang Iran. Pero ang ginamit na duman sa Natanz facilities, mga Tomahawk missiles, man sana. Pero duman sa Isfahan. Pero duman sa Fordo, ang ginamit nila itong sarong klase mga tugang na bomba na naglulubong sa daga, salbatan, yan speaker para di-describe mga tugang kan mga opinion writers, mga analysts sa international television, na itong bomba na ito na pinag-produce mga tugang kang Amerika, may kakayahan siya, mga tugang, na pagtama sa daga. Minalubong siya, kaya niyang lumubong, umirarom, ninhanggan mga tugang sa 200 feet. Ang rarom. Nya susugduman sa istorya, sa mga informasyon na nako mga tugang, ito tabi na ang ginamit na 200 feet, mga duwa, primero da, susaro, pinadalagan para magkaigwang luho. Pero segundan kisaro, para dumalagan gaya sa rarom, sundan mga tugang dating luho. Sabi ni Donald Trump, wala na ngaya itong lugar na ito. Ngunyan, kung sabi ni Donald Trump, pag buminalos niya kamo sa muya, mas grabe ngayong abuto nindo. Ngunyan, sabi kan gobyerno kang Iran, taday na nakukuha Ayatollah Ali Khomeini, ang Supreme Leader dumanta. Pigbugtak na databi sarong bunker, susog sa discussion kaswapon, para i-safety mga tugang ang Supreme Leader kang Iran. Pinagahalat ko ng mga reactions, mga tugang kang ibang nasyon, tamalangan ni Supreme Ministro kang, Foreign Minister, mga tugang kang kan Iran. O to pasiring da sa Moscow, sa Russia, para makipag-uron mga tugang sa gobyerno kang Russia. Di ko alam kung anong pwedeng pag-uron aninda, mga tugang. Pero, anong implikasyon ka ini, mga tugang sa mundo? Anong implikasyon ka ini sa satuyang nasyon sa Pilipinas? Ang primerong implikasyon, kasi bago sa bareta, nan crudo na, ma-increase, sobra 5 pesos, ang litro. Anong, sa'y nag-ugat mga tugang ang hararom na iwal na ini kang Israel, asin kang Iran? Anong klaseng ideolohiya anya tabi mga tugang sa Iran kumpara tabi sa ibang Arab states o Arab nations, mga tugang duman sa Medio Oriente? Gunat at uminabot sa punto na naghararom ang iwal kang Israel asin mga tugang kan Iran. Yan tabi ang ihaputa, mga tugang. Tod-tod, pag nakahuron ta na si Dr. Herbert Rosana, professor, mga tugang yan po sa College of Social Science and Philosophy, mga tugang sa Bicol University. Mamaya po magkakahuron ta po siya via Zoom. Pero para mientras, mga tugang, may follow-up report si Jomar Bien, hali po dyan sa Tabaco City. Follow-up niya, may kinaraman duman sa sarong babae tabi na nagadan o natuok, nagadan sa paginin tuok,
mga tugang kan sa iyang boyfriend dyan po sa Tabaco City. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jomar, good morning. Anong latest? Salamat, BP Henry. Kasong murder, kumbako, homicide. Ini ang options na pag-aadalan kan Tabaco PNP na isasaangat kontra sa 20 anyos na taga-barangay Santo Cristo na boyfriend kang 18 anyos man na babae na taga-barangay Santo Cristo man na nako ang gadan sa barangay Pawa kasubagong maaga matapos na ang suspect iyoan mag-surrender kasubanggi na matanga sa Tabaco PNP para akuon so krimen na naginibo niya. Ini ang pinayag sa DCGB News ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr. ang Chief of Police kan Tabaco ngunya na aga. Sigun kay Cerillo, depende sa maluwas na kumpletong istorya, testimonya asin ebidensya maging sa laboratorio kung ano talaga sa duwa ang kasong sasangatan ninda. May mga nagruluwas man na istorya na posibleng bados o babayi ay kan mangyari ang krimen sa mga nagluluwas na investigasyon na pinag-iwalang kanduha iyoan sa pagbados kan biktima. Kaya posibleng kung bados ini mapatunayan, makaapekto man ini sa kung anong kaso ang isasaangat. Sa kunyan na nasa kustodiya kan Tabaco PNP ang suspect at pinagalat ninda ang resulta kan laboratorio. Ini po dahil kasabanggi po baga nag-dictis siya kay paso parents. O niya na nagsabi sinta na ito nga nagadan so yung girlfriend niya ini. So kigami niya na siya ang nakagibo and then igimbestigahan kan tropa and then sa tropa nagduman sa lugar kung saan na sinabi niya na inilubong so lawas. So pag duman po ninda na-confirm man kan tropa na totoo man nagsabi kay ni and nahiling na yaon talaga so inilubong. So ipiprepare ta na po ang dokumento na kay Juan para mapailan ini kaso. Ano duman po sa area, duman na pig-ipik so sa yung arrest na confirm na so biga report niya na insidente. Iyo pa, ano sir ang kasong isasangatan din sa duwa? Sa suspect? Pag-adal mi pwedeng maray pag halatong tamo na so resulta kang sa kasaw ko kung ano ang cause of death talaga kung may ipapay ni mga tama. Opo. It's either homicide or murder. Depende po sa mga circumstances. Okay sir. Sir, ano ang motibo nga nangyari ito? Motibo po, sabi ko po sa bago ay may relasyon ng duwa. Hindi pong sa tuyang victim na nagpaaram sa iyang parent kay ito na inimit nga yung boyfriend niya. So kang magkaiba na nasuduwa, gari nagkaigwasin taki heated argument na uli po sa pisikalan. So nagtuukan po ininduwa, sabi kang Juan, nagtuukan and then ito nga nawaran kimalay so babae nasa dahil niya gadana. So sa nervyos man po siguro kay ning suspect na itago niya ang krimen, inilubong niya duman sa lugar. Yan, BP Henry, si Police Lieutenant Colonel Cerillo. So dahil pa man tabi Jumarki konfirmasi itong mga aligasyon na ito na karukaw sa kang pinag-iwalan. Basta nag-iwal sa duwa. Nag-iwal sa duwa. Pero hinapot ko siya kung ano ito, sabi niya ako, bado sa babae. Sabi niya, igwang istoryang arog kayan, mismong suspect nagsabi, pero kay po nindang kumpirmaron iyan through dumana sa autopsiya. So aligasyon pa man sa ito, bago pa man totoo, kay po na umagi sa magkanigong medical na examinasyon, pag-aaram. Kaya nga, inapot ko siya, kung sakaling baduso babae mananggad, ano makaka-apektar ini sa gravity kang kaso, pag-aradalan daning da.
Iyo. So bako patabi ito Jimmy konfirmado mga istorya buda aligasyon paman sana unless na makonfirmar tabi kan sa tuyang mga doktor o si man na ma-examine tabi sa bagay nito. Ano daw sa pagpaiwalan kan duwa ano ta? Inaki da BP Henry, inako da kan suspect na iyo ito ang kausakan pag-iwal ninda. Ano? Inako da kan suspect na ang kausa kan pag-iwal iyo itong so baduso babae. Susog sa payakan suspect na duman sa otoridad sa pulis kanagsuko. Roger. Ayon. Kundi dapat aramon talaga kung totoo itong aligasyon na ito ano. Dahil man na merito sa kaso basta tinaramihan na daing ebidensyang physical. Makwan ano? Sa laboratory. Medyo nakon man ako kang iwal. Imagine nagpasuhay lang kamo, magsyuta kamo, minabot sa punto na arog ka ito ano? So sabi baga kan chief, diba? basado sa statement kang suspect, nagtuukan, which Yung nga. nagtuukan talaga sa duha. Magsyuta pa sana yan. Oo. Diba? Ay nako. Okay. Kaya rak man. Roger. Diyan, nag-eskwela tabi ito, Jomar? Actually, tapos pa sa ng senior high, so babae. Kaya rak man ano? Burukasan pa naman lang. Ining lalaki. Klase kang August. Garo sa nag-eskwela ini sa community. Ay, nako. I'm not sure. Basta nag-eskwela ini. Estudyante man. So babae, pa-college na. Tatapos pa sa ng senior high. Yeah. Okay. Oo. So, anyway, importante, yaon na sa kustudya kan mga otoridad, pa-filean kay kaso, di bala na sila kan mag-argumento sa korte. Ano? Roger, Ronda. Doon tabi file so kaso, Jomar? Pigilat pa so mga laboratory results Okay. para makumpleto sa ebidensya ninda. Okay. So, basta siniguro, sabi ni COP, isiguro mi ngayon na may maipapile kaming kaso. Iyan, so sabi niya. So, yung BP Henry and mga follow-up, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, Jomar, sa follow-up report. Hali dyan sa luwas. DCGB, kaiba si Henry M. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:15 na, oras po mga tugang sa Pilipinas. Abangan mo tabi sa Zoom, may malawag tabi sa Zoom si Dr. Herbert, ha? Lato-lato mo tabi sa Anhapot. Yan na si Sir? Wala pa. Sige. Mga tugang 8:15, magbabalik po kami sa iba pa niya itong mga importanteng informasyon mo niya pong aldaw. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at tama na urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page.
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ibalik ang suportang bigay ni Nanay at inominate siya sa Suporta sa Ginhawa Award for Best Supporting Nanay. 15,000 pesos ang naghihintay at marami pang iba. For more details, follow Generica Drugstore on Facebook and TikTok. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank Branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Nong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang 8:22 oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Kasabago, sabi ko nga ni, mga tugang, ipinag-introducer ko sa inyo sa kuyang magiging guest mo niya, resource person, mga tugang, si Dr. Herbert Rosana. Yan. Kahit ka nag-eskwela kita sa graduate school, siya po ang Dean Mika ito, dyan po sa Bicol University. Yan. Dr. Herbert Rosana, sir. Professor, maraynaga po, sir. Good morning, Tabi Sir Henry. Good morning. Salamatan po, sir. Long time no see, Iyo po. Okay, sir, salamatan po sa oras mo sa DCGB. Okay. Opo. Primero, siguro gusto ko munang balikan i-trace back ko history. Natapo tagari, huminararo mo na maray ang iwal kaining Israel, asin po ang Iran, Tabi, Dr. Herbert. Ano po sir, siguro kung if we take about yung history, halawig po 'yan. Tapos and at the same time, ining Ayatollah, si Ayatollah Ruhollah Khomeini, kaya 1979. Yeah. Anti-American talaga siya. Yes. And yes. Nagsarabay-sabay na Islamic ideology niya sa hatred for America. Tapos ang Israel, yung paghihiling niyang proxy kan America sa Middle East, kaya iyon naging kumbaga target niya, na iyon nakakaulang sa iya para ma-dominate niya Middle East, kasi ang sa Middle East baga nagkokontrahan diyan ng America, Turkey, Russia, gabusin na gusto magkaigwaki foothold duman. Kaya iyan yung pinag-ugatan kaya yan siguro. Apo, Sir Dr. Herbert, tama bang pagkaintindi ko na gari ibang klaseng Islamist group ini and iba man ining ibang Islamic countries, Tabi? Kung kaya gari desin na as of now, susug naman sa nababasa kong mga nahiling kong mga news, bako po masyado sinang very supportive, Tabi, sa Iran, Tabi, Dr. Herbert? Siguro primero kung religion, pero minsan nagko-cross man ang religion nila, nagkampi-kampi man sinda, pero ang Iran bagay is Shia. Tapos ang karibal niya diyan sa mga Sunni, yung sa Saudi Arabia, mga Gulf countries. Yan ang rivalry ninda. Kumbaga, habukan mga takot ilang mga Arab countries na ma-dominate sinda kang Iran. Kaya ngunyan baga sa conflict mailing mo, silensyo sinda, maski duman sa Gaza, Palestine, silensyo sinda, dahil sinda nagkakaalo. Kasi itong Hamas duman sa Palestine, suportado ito kan Iran. Kaya habo man nila na itong mga Hamas makalaog sa inda, na ma-implement yan sa mga tao duman na mag-rebelde sa inda. Kaya mahiling mo, maski grabe ang silent lang sinda, kumbaga nanginimbang sinda sa masiring ka na bagay. Apo, sir, sailing mo po, mag-escalate daw ini dyan sa Middle East na magkakuang kasurog tabi ang Iran? Magabot ka nga daw? Garo mag-escalate siya in a sense na kasi sabi ba kang Iran itatarget niya ang mga American targets, na dakulon baga ang American bases diyan sa Middle East, mga lain-lain. Opo. Iyan siguro ang magko-complicate diyan. Pero kung sa kampi-kampihan, malabo na magkampi ang mga yan kasi ang mga countries baga pragmatic man sinda. Nakikikampi sinda kung
apektado ang sa inang interest. Ngunyan baga ang Russia, gari zero siya, sige niya sa nang taram, pero Oo. zero siya kasi aram niyang may difficulty siya duman sa Ukraine, tapos na-expose baga so weakness niya duman sa Ukraine. Kaya abo niya mag-entra dyan. Ang China man, halawig man ang sa iyang economic clout, habo niyang magkaiwa kiribok kasi pa nagkaribok, so mga business connection niya madidisrupt so sa iyang economic life. Kaya siguro sa siring ka na bagay, garo dipisil ang itong idea, garo dipisil ang magkaiwang kampihan, pero ang Iran can create trouble. Pwede siyang makakreate ki trouble na pwedeng mag-ignite sa iba na umintra duman sa ribok na ito. So, may mga opinion kaya tabi sir na naguluwas na ngayon baka di na magpo ng World War III. Ika po sa ibong opinion, ano po sa iling mo tabi sir? Ang World War III pwede siyang mangyari kung di ma-manage ining conflict na ini. Kaya dapat ma-manage na maray ini kang Amerika na di ini mag-escalate sa level na will involve other countries. Kaya medyo intricate ini. So kasi kay po diyan ang mga intelligence kasi ang warfare baga iba-iba, may psychological warfare, pwede mag-create ang irang mga fake news, mga arugaya na nag-create ki trouble. Kaya dapat ma-curtail ini, dapat mag-de-escalate, kung baga ibig sabihin, there should be a third party na mag-mediate na kahurunon ini mga parties na medyo magruluway-luway na. Opo. Sir, selling mo po, tama, reasonably daw ang ginibo kang US na actually, ang target baga kang Iran, itong so area na dumanda at tabay pig-allege na yaon duman sa production kang posibleng nuclear bomb, itong uranium manufacturing ninda. Selling mo po, good timing daw ining pag-entra kang US sa iwal na ini, although dati na sindang involved sa sitwasyon tabing ini tabi, Dr. Herbert? Medyo delikado yan kasi maski si Donald Trump, nagduwa-duwa man siyang mag-involve kasi nga yung fear of escalation. Pero dahil nila so pangangaip na dapat mapundo ang Iran kasi nasa 60% ta yung uranium enrichment niya. Kumbaga ang 60% haranin na yun naman sa level na makaka-create na sila ki bomba. Opo. So ito ang pig-prevent ninda. Siguro may mga intelligence information na nakaabot na sa level na arog ka ito na they have to act, sabi nga ni between two evil o kaya between the devil and the deep blue sea, mapili ka na talaga kung anong gigibuhon mo. Although talagang dangerous itong pinili ninda, pero ito ang the nearest to the what they can do. Tapos sabi nga ni, may news bagang nagluwas po na nga in 2 weeks or in 1 month, araw ka nang puproduce na number of nuclear bomb. Ito ka rin daw tabi kami sir kung pwede na ano po ining ang pirming na mention sa mga broadcast is uranium enrichment. Gara no po ka importante ini o kadelikado ini pag ang sarong nasyon nagkikrear po nin uranium nagaplano na magkaigwa po kay uranium enrichment po, Dr. Herbert? May mga level po. Ang uranium kasi pigagamit yan sa pag-develop kang mga nuclear capability. Kaya lang may mga level yan. Pag more than 60% na pataas na, pwede na iyan gamiton sa pag-ibo ki bomba. Ayun. Pero yung mga lower percentage kang uranium, ginagamit yan sa mga peaceful purposes. Halimbawa ngayon, you would like to generate electricity, gusto mo kay energy, yan. Dapat below, hababa lang ang uranium requirement. Pero pag naglangkaw na siya, pwede na iyan gamitin duman sa pag-ibo ki bomba. Kasi pagkakaipuan, ang requirement to become a nuclear country, dapat makapasabog ka ki bomba. You should be able to explode a bomb. Kaya siguro pag nakalampas nakaano na sila kay ito, may tendency na kaya ito ang nahilingkan intelligence kan Amerika na harani na sa Iran pag na-achieve nila ito, iyon na ito, dayo na mapugulan niyan kasi mas difficile bombahon ang country na may nuclear bomb na kasi it can explode. Tama. May pareho ba sir pag magkakapareho o magkaiba ang nuclear bomb sa atomic bomb tabi na sa history baga sa ginamit sa Nagasaki kan US, sa Japan, etc. May pagkakapareho pa ang duwang yan as far as gari distractions are concerned? Gari iba itong atomic bomb na ito kanito gari infantile ito kumbaga nagupuon pa sa Amerika ka ito na mag-imbento kaya gari ngunyan ang mga bombangon yan is more than 100 times more powerful than that the bomb exploded in Nagasaki. Kaya nga ni baga
kaya baga sa Nagasaki, baga naubos siya. Imagine 100 times kaya yan, it can decimate a lot of tapos so lingering radiation niya, they can sustainable life na mabubuhay sa kapalibutan niya for maybe thousands of years. I see. Oo. Agari ang sarap man duman sa good news sa food daw, lalo na wala duman sa Ispihan, as in sarap pang lugar, itong 3 areas na binumba. Gari, deda po sir ki high level of radioactivity itong pag-explode ka ito? Medyo magiging controversial yan kasi kasi nga 'di ba sa Iraq ka ito, so US baga Britain may issues in ka ito na ngaya si Saddam Hussein nagigibo na ki weapons of mass destruction, but apparently after that they found out na wala man palan. Yan ang kaya so pagbomba duman sa kung daing radiation, that means di pa kay masyadong very question mark yan. They have to prove na talagang may duman. Kaya lang nga dahil man kay radiation, ibig sabihin baka dahil man na-damage or baka na-damage pero dahil man talaga or aron kaya nang magiging issue dyan. And eventually ma-find out yan kung may igwang investigation. Kaya lang mga Iran bagay is very close ang niya. Correct. It's very difficult to conduct an investigation. Pero aminado man sinda na grabe sa distraction naman sa tulong ko na ito. Opo. Buda, sinda tama sir, sinda may mga admission na sinda they are really preparing for it. 'Di ba? Ang gobyerno kang Iran. Opo, kasi ang baga sa geopolitics baga, the only way a country can na ma-project yan sa diri niyang may power siya is may nuclear bomb siya. Kaya nahiling mo ang India baga buda Pakistan, maski grabe ka pobreng mga countries na yan, may mga nuclear bombs sinda. Kasi that's the only way to project power. Kung magsabi na preemptive, to prevent others from attacking them. Kaya lang ang assist kaya yan pag napasa kamutian kan mga taong medyo mentally disturbed, it may repercussion yan sa mga kapasabugon baga, di ba? Nawala siya sa diri niyang pag-iisip. Opo. Sir, may nahiling ka pong global impact kaini as far as economy tabi is concerned? Ang pinaka-problem digdi is the Strait of Hormuz. Yan sa Gulf, sa duman sa Arabian Gulf, sa Gulf, sa laog kang Persian Gulf. May saro yan na strip, sa diyot na strip, pero ito, kontrolado ito kang Iran. So, gabos na mga shipment kan mga oil hali sa Qatar, Bahrain, nag-aaragay yan sa strait na yan. So pag sinarado ito kang Iran, ang problema kaiyan is mawawaran kitang supply ki gasolina. Yan maralangkaw na naman ang satuyang gasolina, although may ibang source pero it will be very expensive. Kaya yan ang makatakot sa madadamay kita in a sense sa economy. Lalo na mag-take advantage naman sa mga cartel, itarago sa mga talagang mapupush yan na kaya dapat ma-prevent kang international community na di magsara itong strait na ito kasi very important talaga siyang maray. Actually sir, kaso ito akong nabasang news pero ganyan aga just this morning po na so parliament kang Iran nagmimiriting na ang saro sa endang plano i-close tabi itong lugar na pigasabi mo sa Strait of Hormuz. Na very important pala nito sa transportation kan mga petroleum products sa mundo. Opo. Kasi pero under international law, ding country na pwedeng magsarado kang mga silong. Kaya lang pwedeng gibuhon kan Iran. Yun na yan ang way na siguro magi-invite na kang ibang parties to join the war. So Great Britain, so France, na grabe ang dakulaon ng interest nila dyan when it comes to oil. So, maapektuhan nila mga countries. Kaya, mapipilitan sila mag-intra. Ay ang sabi nga, kumbaga, it can draw other countries to that war. Kaya dapat ma-escalate talagang siring ka na sitwasyon. So, pwede pala na makatrigger ito, sir, kaya another na conflict itong lugar na ito, pagsara ka ito. Iyan makatakot talaga sa kaya apektado kitang maray ka yan, lalo na kita sa third world countries. Ang presyo ng gasolina talagang may nabasa nga ako nagsabi na ngaya natangya taday kita magbakal sa Russia na barato sa Russia ang oil kaso nga may sanction ang Russia. Pag kita sa Russia, kita man ang masasanction kan international community for violating the sanction. Opo. Actually po yan piga para isip ko man last night the other day
kung ang Iran po bako man siya araw kang kadakula na gari producer ki petroleum products ano sir kumpara sa Saudi in other Middle East countries tabi. Pero dakul man siya actually Dakul man. ito mga prior to 1979 kanday pa ina revolution. Actually mayaman ng Iran dakul nga ng mga Pilipino baga ang mga OFW duman nagtatrabaho sa mga oil field. Yeah. Tagang dakul siyang supply ki oil. Kaya lang kang magkaiwang sanksyon pinugulan siya magpabakal kan mga ano niya. Duman siya nagkaigwa ki crisis. Kaya actually sabi ko nga ni ang Iran could have been a very prosperous it could have been a wealthy country kung so itong resources na ito devote nila duman sa pag-develop kang country nila kaso pigparagastos nila sa mga resources nila duman sa mga political objectives nila duman sinda nasala pero actually kung mawara lang ining siring kay ining sitwasyon sa Iran could be a very wealthy and prosperous country kasi dakul man siyang supply talaga ki oil, although not as many as compared to the Gulf countries, Arabia, pero it is sufficient to make them wealthy. Ayun. So, tama ba sir? Gary, it needs new leadership. Sabi ka ibang mga opinion, pabalas ko opinion. Kung gusto da kang Iran mag-asinso, kay pon bagong liderato, nagari mga pro-democratic leaders. Siguro dapat ayan ang pigaan na change kang regime duman sa Iran kasi para mo kaya sa Iran baga theocratic sinda gari Islamic mixture of government na sabi baga sa mga political scientists religion and government does not mix kasi ang religion baga absolute yan ideal yan so you try to impose your belief on others. Kaya yan ang nangyayari nagiging monolithic ang mga decision making nila because of that pero kung maging democratic sinda and then they abandon yung mga adventures nila sa ibang countries. Siguro if they focus on magiging wealthy ang Iran, magiging magayon na country ang Iran which they have wasted. Kasi kasi di ba prior to the revolution kaya ito sa Islamic Revolution, so Shah of Iran, ito man kaya opposite man ito, masyado siyang corrupt. Kumbaga kwarta kan pundo kan Iran para corrupt niya. Kaya din Iran kaya nadagit so mga Iran nagkaibang revolution kaso so nagsalida man extreme man kaya din talaga ang extreme para extreme kasi ang resulta kaya yan perming bako magayon dapat nasa tao so tao permi yan kaya makahirak man ang mga taga-Iran I hope na magkaibang change sa inang lugar. Iyan siguro dahil lang nakakabusis tagaros pagka sa takot sir di ba makatakot nga na yan ang ninda mga legal system ninda. Opo. Nakakop ka talaga duman na katakot talaga. Okay. Sa Pilipinas tabi sir, ano ang dakulang at although sunyos mi ka so bago so diesel tada ma-increase ki more than 5 pesos sa Martes. So gasolina ma-increase ki gari more than 4 pesos something like that. So, yan po ang dakulang implikasyon na sa nasyon. Pero other than that po, sir, ano po ang hiling mo na gari implikasyon tabi kan sa tuyang nasyon? Gari ang hindi man kita masyadong diyan kasi ang talaga sa mga OFW may mga tao dito naman na nagtatrabaho na could be affected by the conflict. Pero ang pinaka number one talaga ining sa gasolina. Kaya siguro ang pag-monitor ba kaya ako ba minsan paghihiling ko pero sa stock market. Paghihiling ko kung naglalang ka o dai tapos kumpara ko siya kung anong movement kang mga presyo dito sa Pilipinas. Kasi para mo pa nag-hoarding ang mga cartel, ang mga negosyante kung dahil man naglangkaw sa stock market, sinda naglangkaw na yan ang pero kung pareho ang paglangkaw, fair ang market forces ang nagdi-dictate kang presyo. Kaya iyan ang dakulao na epekto sa tuya kasi malulugi diyan ang mga bus operator, mga jeep operator, lugi sinang maray diyan, pati mga driver lugi man. Kita man sa mga tao lugi man tamahal man ang ang pamasahe. Aron kaya ng kayan ba repercussion kaya sa tuya. Kaya dapat siguro ang gobyerno may crisis committee kita aron sa Singapore may mga crisis committee sina dahil pa nag-aabot so problema piga-assume na nindang igwang siring ka ito na anong gigibuhon ninda. I see. Pero di ba si pag-arog kan tama sir ang hiling ko na pag-arog kan po sa halangkaw ang petroleum products kunyan may domino effect sa gabos-gabos na presyo kan barakalon production posible tabi kuryente tabi Dr. Herbert. Lalong na sa mareparo mo yan sa mga barakalon mamahal talaga iyan. Kaya ang so mga gasolina
nagtitipid na nga ni kita dahil talaga para lockout. Pag kada biyahe mo, may gasolina ka. Di siyempre, kaya limitado na. So, maski ako nga ni personally, kahit oral daw, sige saan lakaw. Oo. Bago maglakaw, nag-iisip na. Yeah. Importante ba ito o bako? Kung bako importante dahil nag-uuna pa sayang kang gasolina, pero yung una sana sa aga, araw kayahan. Pero, so taong ordinaryong hand to mouth ang existence, ito makahira. Kaya dapat yan ang pangatamaan kan sa tuyang kang sa tuyang gobyerno, dapat iwagitang buffer zone. Although tama sa sinabing niya may subsidy, pero di man kita forever pwedeng magpartawag ng subsidy. Sino ito kukuha ng gobyerno? Opo. Sabi sa kan texter ta, sir, sabi niya, sorry po, late tuner po ako. Very interesting topic. Baka po nahapot muna ini, pero ako talaga interested ako. Saan po nagpun ang problema ang iwal kan duwa? Napigin niya siya na duwa, so Israel and Iran tabi, sir. Baka pwede mong ma-please in English listeners tatabi. Ang puon kayo ayan, actually before 1917 kada pa so Islamic magkaamigo talaga ng Israel, Buda, Iran. Very close ang relationship nila sa Middle East. After lang kita sa Islamic, kasi aram mo sa Islamic, hararam iyan, may ang Islamic baga nagtutubol sila duman sa hadith, di ba, may history duman so kay Muhammad yan nagpon. So laban kan mga Hudyo duman sa Quraysh sa Buda sa Medina. Yan ang puna iriwal nila na kumbaga sa consciousness nila, sa religious consciousness. Yaon yan permi. Tapos ikaw ining political interpretation, kasi sabi kang Iran, ang Israel is a Zionist occupant. Nag-occupy sila sa daga sa lugar na bako man sa Inda. Kumbaga they are considered as European mga European occupiers. And tapos, ikadua, very close ang Israel sa Amerika. Igaban sa ganyan nilang 54th state niya kang Amerika ang Israel. Ang mga Iran niya, mga Ayatollah, grabe ang allergic silang maray sa Amerika. Kaya nahilig ang Israel is proxy. Yan ang proxy. Yan ang pinag-ugatan kang sa indang iwan. Kaya sabi nga ba ni Prime Minister Netanyahu, kung magkaigwang niyang regime change sa Iran, siguro magbabago ang siring kaya na dalagan kang kaya lang regime change is very difficult. Umabot daw, sir, sa point na, di ba, so nangyari baga po sa Iraq, di ba? So nangyari sa Iraq, talagang sinakop siya kang US and pinalitan ki regime. And then I think Pakistan gari arog man kaiyan. Mangyari daw po sir sa Iran na gari invade talaga siya minbuo kang US and Israel? Garo sa hiling ko lang sa analysis ko, difficile siyang difficile siyang ma-invade kasi ang Iran kasi monolithic ang tao diyan, meaning to say saro lang ang race ng das, they are united and it's difficult to control. Ang Iraq man kaya watak-watak. Kumbaga actually si Saddam Hussein man sa ang nakakapag-unite kan mga different factions duman, mga violent pating mga factions. Siya lang ang nakakontrol duman. Ito nasa lang ang Amerika duman. Inali niya si Saddam Hussein. Na si iyo man na ito ang nakakontrol. Ngunyan paghali ni Saddam Hussein, di man si end plan kung anong ang gigibon na sa tagunan ninda. Democracy is okay. Kaya baga ini ang sabi ko minsan, ang mga Amerikano minsan masyado silang arrogant. Because of their power, pero actually ignorant sinda when it comes to the sociological